Rov qab nyob zoo tsoom phooj ywg saum huab cua. Hnub no kuj tseem yog lub 3 hlis ntuj vas thib 14, ib me pliag 8 moos no ces yuav npaj qhov tshuab hlua tuaj rau tshuab, yuav npaj qhov taws paj ciab thov niam thov txiv ntuj lawm na. Rov qab los hais rau nej thiab nco ntsoov rau hais tias tshooj kuv hais no kuv tsis yog hais rau leej twg tshooj, kuv hais rau kuv tshooj os. Cov neeg ntseeg kuv nej ua li kuv hais, cov tsis ntseeg nej tsis txhob ua na, tsam ib ntsis ho muaj kev phom sij rau nej. Cov neeg ntseeg kuv hais ces hmo no peb yuav taws paj ciab, kuv yuav thov niam thiab txiv tus tsim lub ntuj daim av no kom los foom koob foom hmoov rau nej, nej leej twg ua los ho ua, nim no tsis ua los tsis ua cas na. Tab sis puas tas maj mus hauj lwm lawm ces tsis nco qab hais rau tus kwv tij Pheej Yaj na. Tus kwv tij Pheej Yaj es koj uas hais kuv tias kuv kawm tsis tas high school, es kuv yog ib tug neeg vwm no na, yog 是你对你对, 是了你好啊. Kuv hais rau koj hais tias uas zoo kawg qhov koj tawm tuaj qhia hais tias kuv tsis tas high school, koj tas high school. Tab sis qhov koj yuam kev no ces yog koj kawm ntawv tag high school teb chaws Amelikas no lawm tsim nyog koj paub tsab cai Amelikas, tsab cai, tsab lav thab thas mas nus uas nim no constitution, constitution no na, tsim nyog koj paub lawm. Muaj ob nqe nyob rau hauv nws hais tias freedom of speech thiab freedom of press, freedom of religion no na. Ces qhia rau koj li ntawd, koj kom koj to taub hais tias koj tus tas high school tsim nyog koj paub tsab cai no. Kuv hais yog kuv tuaj qiv koj tshooj YouTube hais, kuv qiv koj tshooj Facebook hais yog lawm, tab sis kuv hais hauv kuv tshooj YouTube yog kuv li personal interest, yog kuv li privacy. Ok, kuv muaj cai hais, koj muaj cai mloog thiab tsis mloog. Lus Amelikas lo lus hais tias you have the right to remain silent no na. Ua li lus, heev luaj li. Ces koj muaj cai nyob twj ywm, koj tsis tas hais lus dab tsi los tau no na. Koj tsim nyog koj tas high school tsim nyog koj paub cov cai no lawm. You have the right to remain silent. You don't need to answer, you don't need to talk, you don't have to. Ok, es koj yog tus neeg kawm tas high school tsim nyog koj paub lo lus no. Luag lwm tus luag yuav ua li cas tsuas yog luag tsis tuav txog koj npe Pheej Yaj. So you don't have the right to say and stay anything. Ok, ces yog luag tuav txog koj npe hais txog Pheej Yaj no mas tseem yuav taug hais tias ua li lub npawb des puas thwj, social puas thwj koj thiab no, ua ntej koj yuav muaj cai mus hais luag na. Qhia rau koj li ntawd na, tsam koj tus tas high school koj ho tsis paub. Es muab qhia rau koj, koj YouTuber me, koj twb kawm tas high school koj tseem tsis tau paub cov cai no na. Nyob rau teb chaws Amelikas no peb muaj qhov right li ntawd na, txawm kuv mus hais plaub qhov twg koj tsis yeej kuv, vim rau qhov kuv tsis tau hais txog koj lub koob lub npe tus Pheej Yaj X8Z na. Kuv tsis tau hais rau koj, kuv tsis tuav npe kiag, kuv tuav kiag li no rau koj lawm mas tsim nyog koj tuaj hais tuaj thuam cem kuv tau na tus Pheej Yaj na. Kuv ntseeg tau hais tias koj yog ib tug neeg paub tab, tab sis mas koj tseem tawm tuaj ua tej yam zoo no ces yog koj tsis tiav high school na. Kuv hais rau koj, kuv ne kuv tsis tiav high school tab sis kuv dhau high school rau puag sab tod lawm. Kuv paub ntau yam. Koj ua dab tsi tau tuaj tshwm sim rau peb Hmoob hais tias koj tas high school. Tas high school ces kawg mus ua qhev ntxuav hoob nab xyov luag puas yuav lauj. Qhev mus ntxuav hoob nab no ces thaum ub kuv mus ntxuav hoob nab ces kuv mus kawm tag ces kuv tseem mus ntiav 13,000 dollar rau lub Jenny King na. Mas koj them qhov uas 13,000 rau Jenny King mas lawv mam coj koj mus nrhiav cov company uas koj yuav mus tu lawv tej hoob nab, tu lawv tej hoob kas na. Mas lawv mam li txais koj ces lawv mam li kom koj mus tu lawv tej hoob nab ces koj mam li tau ib hlis li 1,500 rau 2,000 dollar xwb na. Tab sis koj tau them 13,000 up front na. Tam sim no mas ntshe tseem yog kim tshaj ntawd 15,000 rau 20,000. Es mus them es koj yuav lawv qhov ntawd na. Es lub Jenny King ntawd lawv mam li pais contract cov company, es lawv lub company twg lawv yeem rau koj mus tu na, es lawv mam tso koj mus tu. Tab sis yuav tsum yog neeg ncaj ncees thiab, lawv tso nyiaj saum tej rooj xab lam nyiag nyiag ces lawv muab koj ncaws tawm ces Jenny King nrhiav lwm tus mus ua. Yog koj txhaum cov cai koj ua tub sab ces lawv tsis rov koj qhov 13,000 ntawd rau koj na. ntawd noj lus xwb na. Qhia rau koj li ntawd, koj puas tau keej txog qhov no? Koj puas tau ua hauj lwm tu hoob nab? Tu hoob nab xwb ces nyuaj npaum no lauj. Koj yuav tau yuav koj cav nqus tsev, ntaub so rooj. Tej tug tej lub company mas lawv muaj lawv ntaub hoob nab rau koj uas coj mus hloov na. Ho muaj tej lub mas koj yuav tau yuav koj ntaub hoob nab na, tej tshuaj ntxuav hoob nab tej ntawd koj yuav koj tag nrho huv tib si os. No na ces kuv qhia li ntawd rau koj seb koj puas tau mus ua cov hauj lwm ntxuav hoob nab, es kom koj paub hais tias nyob lub teb chaws no na, nco ntsoov peb tsab cai na. Koj tus uas kawm tas high school na, peb muaj the right to speak anything, speech na, freedom of speech, koj yuav hais li cas los tau. Freedom of press, koj yuav hais li cas hais xov xwm dag cuav li cas los tau. Xws li niaj hnub nim no peb Hmoob yeej niaj hnub siv qhov uas freedom of press. Koj yuav hais li cas los tau, tab sis nqi, thiab nqi uas freedom of religion, koj yuav ntseeg pob zeb pob ntoos phab cas dab tsi los tau, ntseeg ntuj ntseeg Vajtswv ntseeg Yawm Saub ntseeg zaj dab tsi los tau, ywj koj siab ntseeg, tsuas yog pab tau koj. Tab sis qhov nram qab mas nws hais tias responsibility na, nyob rau hauv Amelikas tsab cai kod maim. Yog koj ua dab tsi, koj ntseeg dab tsi, koj ua dab tsi txhaum koj lav koj no na, lawv tsis lav nrog koj no. Tsab cai mas nws tsis tau hais tias we are responsible for your belief no, nws hais tias, nws tsis hais dab tsi ntau, nws hais tias responsibility. Koj ntseeg dab tsi koj yuav tsum muaj nab thib lav phij xoj rau no na, tus kwv tij Pheej Yaj. Yog koj muaj lus dab tsi noog, koj khuam siab qhov twg, yog tsis tau txawj tsis tau ntse txaus, tsis tau paub dab tsi, xav paub dab tsi hu tuaj rau kuv ntawm kuv tus xov tooj 920220966, 920220966, kuv mam nrog koj tham thiab mam qhia kuv, mam qhia koj, es koj nkag nas tuaj kawm ntawm kuv na. Kab tias tus neeg zoo li koj kuv tsis yuav kim os, yog kuv qhia kuv tej txuj ci kom koj ntse na. Kuv qhia koj tag xwb ces koj yeej paub ntau heev na. Kuv qhia koj tias li cas rau li cas xwb na. Ntiaj teb no hauv lub qab ntuj no txoj kev txawj ntse nyob qhov twg koj yuav mus kawm qhov twg koj thiaj txawj koj thiaj ntse. No ces kuv qhia koj tau na, tab sis tej zaum koj tus ko yog koj txhob cem kuv, koj txhob hais kuv li ko no ces tej zaum kuv yuav 10,000 dollar xwb. Tab sis koj yog koj no ces tej zaum kuv yuav 35,000 dollar xwb, nqa nyiaj tuaj, nyiaj ntsuab cash na. Tuaj kuv mam qhia koj, yog kuv qhia tsis tau koj kuv tsis yuav ib npib ib xu li. Qhia ntawd rau koj, tus phooj ywg Pheej Yaj, X82Z8Z na, Pheej Yaj na, qhia rau koj. Kab lus no mas hais ncaj qha rau tus Pheej Yaj, leej twg hnov leej twg paub hu rau pab nim no forward tsab video no mus kom txog rau tus Pheej Yaj na, yog nej paub na, tus Pheej Yaj X8Z na, yog leej twg paub na ces ncws rau nws, kom yog nws tsis txawj tsis tau ntse, kawm tas high school tseem tsis tau paub tab tsis tau paub cai no ces kom tuaj kawm ntawm kuv, es ho tuaj so kuv quav, kuv tso zis tej zaum tsis ncaj hoob nab ua ywg nraum tej los tuaj maj mam phab nyaj nyas tuaj so tuaj kuv mam qhia koj vib thi tu hoob nab hais tias tu li cas thiaj huv. Tom ntej no koj kawm tas ntawm kuv tej zaum koj mus apply nim no hauv Jenny King, koj yuav mus tu hoob nab so rooj so tog tej zaum lawv yuav koj thiab kuv mam ua qhov uas ib tug uas nim no refer rau koj na. Mas ua ib tug reference rau koj hais tias, yam kuv paub sau ib tsab ntawv support koj hais tias tus no tuaj tu tsev rau kuv lawm, tuaj ntxuav kuv hoob nab lawm, nws txawj tu hoob nab thiab kuv training nws tau lawm no na, es koj tuaj mus ntxuav kuv hoob nab li ob lub hlis thiab them 35,000 dollar ces koj rov qab mus tsev ces koj muaj hauj lwm ua lawm los mas na, tus Pheej Yaj. Nyob zoo, kuv tus xov tooj yog 920220966. Yog koj xav txawj xav ntse tuaj kawm ntawm tus neeg uas tsis tas high school tab sis ho dhau high school no na. Ua li ntawd na, es muaj lus dab tsi ho hais tuaj thiab, kuv yog Vaj nim no Tuam Leej Kuab. Kuv zoo siab tau ntsib koj li no, es muaj lus ua tsaug ntau, leej twg hnov thov pab nquas tsab no mus rau tus phooj ywg Pheej Yaj. Kuv tsis paub tias koj nyob lub xeev twg, tab sis mas kuv ntseeg tau tias koj yog Hmoob Amelikas. Ua li ntawd na, peb mam sib ntsib dua, kuv yog Vaj Yeej Tsheej los yog Tuam Leej Kuab, ua tsaug ntau. Thov nej pab subscribe pub rau kuv thiab.